Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keberkatan, salam satu Malaysia. Salam Madani, ya, salam Borneo. Jadi alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank. Di mana hari ini kita ada satu perkongsian Biba lagi. Tidak pandai habis ini Biba. Alhamdulillah hari ini Biba convert pergi auto lagi, tapi masalahnya lain lah. Jadi sebelum saya membahas lebih lanjut apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bagi yang muslim lah, bagi yang tidak muslim bertafakur mengingat Allah bahwa rezeki kita ni Allah yang bagi atau Tuhan yang bagi. Pulanglah. Tapi ini peringatan untuk diri saya sendiri. Jadi apa yang kita mau bahas pada hari ini adalah berkaitan diagram Biba. Di mana kereta ini mengadu, masalah dia adalah wiper tidak jalan. Ya. Power window tidak jalan. Reverse sensor tengah jalan, pandai hidup sendiri tu sensor. Bunyi titit sedangkan masuk di. Tapi bunyinya titit ada bunyi. Adakah Anda tidak rasa pelik? Bila tengah memandu ni, gear reverse pandai bunyi. Pandai bunyi gear titit macam dia menyala reverse tu. Sedangkan keadaan sekarang di. Orang putih bilang why? Why ini masalah terjadi? Kenapa? Bila keluar sejak perkataan beat reverse tu, tiba-tiba wiper tidak jalan. Masa tu orangnya tengah hujan. Lepas tu power window mau kasih turun tingkap pun tak boleh. Jadi pening ini orangnya. Kalau kita nampak ni Biba dia ni, penuh barang dia. Dia pernah pergi bawa bengkel lain ni, tak tahu di mana ni. Coba tengok sini kameramen, tengok ni. Dengan brake boosternya lagi apa ni, booster, brake master pump. Maknanya sebelum-sebelum ni dia sudah bawa pergi bengkel lain. Dan kereta ini dia convert pergi auto pun pergi bengkel lain. Tapi bila ada masalah dia cari saya pula lah. Aku pun tidak tahulah kenapa. Mungkin sebab YouTube juga barangkali. Jadi persoalan yang menjadi perbahasan sekarang ialah kenapa bila lampu reverse sejak keluar dalam keadaan memandu di ini, lampu reverse punya tu keluar, dia punya signal reverse lah. Tiga benda ini bermasalah. Satu, wiper tidak jalan. Yang kedua, power window pun tidak jalan. Yang ketiga, lampunya tengah jalan di, tapi lampu reverse menyala sendiri. Lampu menyala sendiri. Jadi kalau kita pikir logiknya lah, benda ini mustahil boleh berlaku. Kenapa terjadi tiga dalam satu problemnya? Power window tidak jalan, reverse sensor tiba-tiba bunyi, lampu reverse tiba-tiba menyala, wiper tiba-tiba pun tidak berfungsi. Oke, apabila kita berpikir boleh jadi gila kita ini kereta ini. Kenapa? Mustahil. Apa kaitannya reverse dengan power window? Apa kaitannya reverse dengan wiper? Kalau kita cakap sensor reverse dengan lampu reverse tu oke sikit. Kan? Tapi yang mengherankan kita, kenapa power window pun tidak hidup? Kenapa wiper pun tidak hidup? Jawabannya ada di hadapan saya. Kenapa boleh terjadi seperti ini? Coba tengok sini kameramen. Ini jawaban dia. Oke, sekejap sebelum kita nampak diagram ini saya bahas di sini. Oke, kita ke sini dulu. Apa masalahnya nih kereta? Kalau kita tengok lampu reverse dia ya. Ini kita sudah kaji ya, sudah kaji dan membingungkan kepala kita. Satu persatu kita bongkar, tapi kita berdasarkan diagram yang kita paham. Dia punya isu sekarang ialah ini. Coba kita tengok. Bila ini menyala, kita on dulu, kunci. Sekejap. Oke. Tuh, dia bunyi. Contoh kameramen tengok, tuh bunyi kan? Dengar sini. Ketika dia bunyi yang ini, sini kameramen, sini. Ketika lampu reverse ini menyala, power window pun tidak menyala. Tidak berfungsi, wiper pun mati. Kasihan ini si beliau nih. Beliau kan tidak tahu. Ketika dia dalam keadaan begini, tapi tengah jalan di ini, lampu ini boleh hidup. Bayangkan. Tengah jalan di, tiba-tiba reverse menyala, tiba-tiba power window tidak turun, kita mau kasih turun. Tiba-tiba pula, apa lagi?
Tiba-tiba pula wiper pun tidak jalan. Kenapa tidak jalan itu wiper? Apa kaitannya? Jadi apabila kita mengkaji dan mengkaji dan mengkaji dan mengkaji, akhirnya kita dapat masalahnya. Oke, untuk memahami apa yang saya cakap tadi, oke, kita ke diagram tadi, itulah ke diagram. Ini kereta dia. Ini memang kita masuk di. Yang sekarang ini kita masuk di, tapi contohlah di kan. Di ini. Lampu masuk di, yang ini masuk di ini, tengah jalan ni masuk di, tapi dalam mesin sama lampu reverse ni menyala juga dan bunyi beep sensor tu belakang pun menyala juga. Tapi kereta mesti jalan lah. Still jalan. Apabila dia keluar ini binatang ini, reverse ni, dia terus otomatik wiper tidak jalan, ya, otomatik power window tidak jalan, tidak tahu lagi aircon lagi lah dia bilang sebab airconnya tiada. Nih. Apabila keluar saja ini barang, 3 benda ini akan bermasalah. Lampu reverse tiba-tiba keluar, sensor reverse tiba-tiba keluar, dan wiper pun mati. Oke, untuk membahas persoalan yang ini, kenapa tiba-tiba dia mati, kita sudah rangkumkan dia. Oke? Kita sudah rangkumkan dia. Bagaimana diagram dia? Bagaimana benda ini boleh terjadi? Ialah pahami sistem diagram dahulu. Oke, kalau kita melihat kepada bateri, coba kameramen ke sini. Bateri ini kunci. Oke, ini kunci masuk power, dia pergi fuse. Ko on kunci begini, dia pergi fuse. Fuse ni dia akan sambung. Oke, kalau kita tengok diagram dia, 3 ampere saya diagram dia ni ya, back. Dalam fuse itu ada perkataan back, dalam bibas sebelah kiri bawah laci. Kalau kita tengok diagram dia, coba perhatikan diagram. Oke, tengok. Kaki 85 nih, kita tengok. R ni positif. Positif untuk reverse. Tengok. Reverse positif. Oke, nampak positif Kita tengok ini positif betul? Oke, ini positif. Yang lain ni semua negatif nih, negatif. Alright. Jadi, kalau kita melihat kepada sistem ni, ampere ni back ni maknanya reverse lah ni. 3 ampere ni dia bukan sebenarnya patut letak nama lain lah. Kena ingat, jawapannya ada di sini, nampak? Lampu 3 ampere ni, back ni, dia kongsi kaki 85. Kalau kita paham sistem relay lah, kita tidak bahas mendalam, kita tengok diagram pergerakan 85 saja, kaki 85. Wire 3 ampere back ni, dia kongsi power window module, PWM, sensor reverse module, SRM, lampu reverse, ni, tapi dia bagian output ni, SRM, dia bagian di luar, tengok, ni, masuk kita switch dia, masuk ni, nampak? Dia kongsi 2, satu lampu reverse, yang ini, satu lagi SRM, iaitu sensor reverse module, yang ini, kameramen ke sini. Sensor reverse module tu, dia duduk dalam tu, nih, sini ya, tuh, dalam tu ada buzzer. Bila kita bunyi titit. Okey, sekarang contohlah saya kameramen still di situ. Okey. Dengar bunyi? Ada bunyi buzzer. Sensor reverse module ni dia duduk sini dalam tu. Dia wire yang sama, dia juga kongsi di power window. Power window module yang ini. Okey, kameramen tengok power window module untuk kaki 85 ya, bukan kaki 30. Siapa paham relay? Siapa tak paham, tengok video saya banyak-banyak. Okey ni. Ini namanya power window module dia. Dia kongsi di situ positif. Power window module positif kaki 85 saja, bukan tak kaki 30. Macam mana mau kasih paham kamu? Okey, dalam relay tu dia macam ni. Okey, relay tu adalah kaki 87, ada 8, ada 85, ada ini 30, ada 30 dan ada 86. Macam inilah. Ada 30, ada 87, ini relay starter 85, 86. Ini kaki 85 sahaja yang di join ni. Kaki 85 dia join di fuse. Dia dapat signal 85, power window pun di sini, sensor reverse pun dia dikongsi, lampu reverse pun di sini, power wiper pun di sini. Sebab itu bila tertouching, bila tertouching ini kan positif. Touching saja dia akan mengeluarkan lampu reverse dan juga sensor reverse module. Nih, apa? Jadi bila dia sentuh sahaja, fuse akan putus. Soalan dia sekarang, kenapa fuse yang ini 3 ampere ni putus? Nih, kenapa ampere 3 ampere ni kita masuk, bila dia putus sahaja dan dipahamkan orangnya ini, dia ganti fuse banyak kali pun tetap putus. Bila dia putus saja, kan bila dia lampu reverse ni menyala ni, ini menyala ni, lampu reverse ni menyala, lampu reverse.
SRM nih sensor reverse module yang tadi itu, apabila dia menyala bunyi bip saja, ini akan putus. Akan putus, dan bila dia putus saja ini, otomatis juga ini akan bermasalah. Ini akan jadi masalah, dan juga ini akan jadi masalah. Kenapa? Sebab fuse yang ini 3 ampere dikongsi di sini. Power window pun dia kongsi, wiper pun dia kongsi di lampu reverse itu 3 ampere. Buktinya di sini. Tengok back di sini, nampak ya? Ini back. Tengok kameramen sini. Oke, sekarang kalau kita tengok, bila kita nampak apa yang terjadi, dia putus fuse di sini. Oke, kita tengok kameramen rapat sikit. 1, 2, 3, 4. Ada perkataan back. Mana back? Kita tengok ini. 1, 2, 3, 4 nih. Ini back 7.5, sorry bukan 3, 7.5. 7.5 ampere. Saya pembetulan tadi. 7.5 ampere. Ya. Jadi 7.5 ampere nih, saya pun terdengar cakap orang saya 7.5 ampere nih putus. Bila dia putus saja ini barang 7.5, kita tengok sini 7.5, tengok kameramen sini rapat sikit flash. 7.5, tengok ni 7.5 betul? Itu back, perkataan back. 1 2 3 4 5. 5 mana back tadi tu? Ni silau pula mata saya ni. Okey, dia ada perkataan back ni. 7.5 betul? Jadi 7.5 ni selalu putus. Kita kira dari atas. 1, ini kira dari atas ni. 1 2 3 4 5. 7.5 ya. Betul? Ini dia tembaga ni tukar pergi 3 ampere, ni tukar pergi 7.5. Dia bukan 3 ampere, tukar dia. 7.5. Tu 7.5. 7.5 ni kita akan tukar. Bila kita cabut, otomatis tengok, kita bayangkan dia putus. Jadi persoalannya kenapa dia putus? Kita cabut sekarang. Ini tengok kameramen, 1 nih. Di atas sekali adalah soket nih. Yang kedua adalah engine nih 10, betul? Yang ketiga adalah ECU 7.5. Depok nih 15 ampere. Mana sudah ni? Ini patutnya 15 ampere dia tulis sini. Ini pun sudah diubah-ubah lagi oleh orangnya. Aduh, sakit kepala saya. Jadi yang di bawah ini 7.5. Jadi soalan dia sekarang yang kosong nih, yang kita sekarang 7.5 nih, sepatutnya tidak boleh putus. Kenapa dia boleh putus? Sebab dia ada masalah short wiring. Sekarang ini kita bawa ke sini, dia akan bunyi balik, betul? Kita pinjam dulu fuse di atas tuh. Tuh reverse akan bunyi otomatis, betul? Coba kameramen, saya cabut fuse nih. Boleh tengok, saya cabut. Kameramen mungkin boleh ke sana. Tengok, saya cabut, coba. Saya cabut, Saya cabut. Otomatis lampu reverse hilang. Power window pun tak boleh naik. Coba kameramen sini. Kameramen. Tengok, power window pun tidak boleh naik. Coba kasih naik. Kunci hidup, coba kasih naik power window. Betul? Power window pun tidak naik. Betul? Power window pun tidak naik. Wiper pun tidak jalan. Betul? Kita sekarang kunci tengok tengah on. Tengok. Ini pun tidak jalan. Signal pun tidak ada. Jadi ada 4 masalah. Signal saya lupa tulis sana tadi. Signal pun tidak ada, wiper pun tidak ada. Gara-gara ini binatang ini 7.5 saja ini back. Jadi masanya sini saya tertinggal, minta maaf, saya tertinggal lagi satu, yaitu signal. Allahu Akbar. Rupanya ada satu lagi saya tertinggal, yaitu signal sini, signal. Signal pun hilang. Gara-gara fuse ini, 7.5 putus, signal pun hilang. Signal lamp. Betul signal pun hilang. Betul, saya buktikan 7.5 ampere kita cabut, dia putus. Asal kita nih kameramen, asal kita buat begini, nih wiper, nampak? Power window pun tidak jalan, signal pun tidak jalan, betul? Itulah wiper tidak jalan, ini signal kiri kanan pun tidak jalan. Okey, coba tekan switch sana. Tengok, tidak jalan tingkap pun tidak jalan betul, kunci tengah engine tengah on nih. Nih, tengok kunci itu on. Alright. Jadi apabila kita masukkan ni fuse di kita masukkan tadi 7.5. Okey, kameramen tengok. 7.5 betul? 7.5. 7.5 ini di bawah nih. 1 2 3 4 5. Yang kelima, betul? Kita kira dari sini. 1 2 3 4 5, betul tuh? Tuh. IGI atau back.
engine ataupun AGI ni, data 7.5. Jadi apabila kita masukkan yang ini, otomatis semua berfungsi. Lampu reverse berfungsi betul? Okey, wiper, tengok signal jalan kan tak? Op. Sorry. Okey, wiper jalan. Okey, satu. Kedua, signal. Tengok jalan. Kanan. Jalan. Okey. Yang kedua, yang ketiga, lampu reverse, power window naik. Tengok, power window naik ah. Naik, yang ketiga power window naik. Yang keempat, lampu reverse menyala. Ada 5 ya. Lampu reverse menyala, dan yang keenam adalah nih, modul nih di dalam nih. Di dalam ada speaker buzzer nih. Jadi disebabkan fuse back nih boleh menyusahkan semua orang. Okey? Macam mana saya tahu ini masalah? Okey, kita sudah tahu bahwa fuse back ini ada 5. Satu, dia jaga power window untuk kaki 85, jangan cerita kaki 30. 85 dia jaga signal, wiper, power window, reverse, dan modul sensor. Betul lah? Ada 5 dia jaga. Fuse ni 5 benda yang dia jaga. Yaitu, coba kita tengok sini kameraman di 7.5. Ni. Sekali lagi saya ulang saya ulang tayang Sekarang tengah nyala betul? Okey, sekarang saya cabut. Saya cabut nih. Nampak? Saya cabut, semua tak boleh, betul? Sekarang tak boleh. Kita ulang tayang pasal bukan semuanya orang cepat tangkap, betul? Siapa power window? Okey, sekarang kita tengok reverse. Sekali lagi. Tidak ada, betul? Signal pun tiada. Power window sebelah saya, tengok kontrol ya. Pun tidak ada. Okey, pergi belakang. Ni. Lampu reverse pun tidak ada. Modul pun tidak menyala buzzer dalam tu. Tu buzzer dalam tu. Okey, jadi bila kita masukkan ini barang fuse 7.5, otomatis semuanya hidup seperti asal. 7.5 ni banyak dia punya fungsi. Nampak? Lampu reverse menyala, diulang tayang 2 kali sebab ilmu ni sangat mahal dan tidak ada orang mau kongsi kalau setakat benda-benda begini. Sebab ilmu ni boleh kita cas macam-macam. Boleh kita ganti wiper, kita cakap motor rosak, boleh kita ganti power window, kita boleh ganti juga reverse modul. Kita boleh kata juga steering dekat kontrol ni masalah. Ini signal, betul? Ini pun signal, betul? Hazard tu pun sama juga. Tu. Boleh hidup? Tu. Tapi kalau kita cabut, boleh ke dia hidup? Contoh. Kita test sama-sama. Dia hidup. Dia hidup kalau hazard. Tapi signal tak hidup. Jadi kita masuk balik. Jadi yang bermasalahnya, yang bermasalah signal, power window, wiper, reverse modul, dan reverse lampu, reverse lamp. Soalan dia, ini yang mahal nih soalan dia nih. Soalan dia sekarang ialah, kenapa balik-balik putus? Soalan dia nih, balik-balik putus ini kita dah baiki. Jangan perasan tiba-tiba dapat jawapan begini, fuse saya. Tidak. Fuse yang putus pasti ada sebabnya. Siapa yang nampak jawapan dari sini? Tu jawapan dia, nampak? Inilah jawapan dia. Berlaku shorting. Kenapa fuse ini 7.5 ni putus? Disebabkan reverse ni input bersentuh dengan body. Di mana dia bersentuh? Bukan di sini, tapi di gearbox. Okey, jadi sekarang kita akan ke diagram. Bagaimana saya dapat selesaikan masalah ini berdasarkan diagram. Okey, coba kita pergi diagram. Kenapa boleh short? Okey, kita faham bahawa reverse ni, ini kalau kita tengok 7.5 ampere. Okey, 7.5 ampere ni, 7.5 ampere ni dia touching di mana? Wire ni, ini input masuk betul, ini positif betul, ini positif betul, masuk betul masuk direct. Dia tertouching di mana? Di gearbox. Ini tertouching, ini tertouching. Touching di mana? Di gearbox ni. Dia touching di sini. Dia touching di mana? Ini kan negatif, ni gearbox ni kan negatif. Betul negatif Negatif. Badan gearbox ni adalah negatif. Jom kita tengok di manakah asbab benda ini ialah oleh kerana ini positif, reverse, dia tertouching dengan body, touching dengan negatif ni menghasilkan spark dan wire itu hangus. Sebab itu bila dia tertouching menyebabkan berlaku shorting ataupun berlaku litar pintas ataupun berlaku aliran tidak mengikut skema yang betul. Okey, kameraman ke sini, kasih flash dia. Di sini dia touching. Coba ni. Sini. Okey, ini wire dia yang hangus. Apa? Ini wire positif yang pergi reverse tu. Nih. Pergi reverse ni hangus. Nah, dia hangus di mana? Kami tarik ni. Ni sini. Kameraman sini. Ini dia tertouching di body.
Kameramen sini dekat sikit, pusing-pusing. Oke. Reverse nih, ini wire reverse nih dia di sini, touching. Kameramen kasih sini. Ini wire nih, nampak? Wire ini dia touching. Ini wire yang banyak-banyak nih, saya buka dulu Oke. Wire yang banyak nih, ya Zul, tertarik pula satu nih. Terlepas daripada kelamnya. Kau pegang nih, aku coba tengah laser. Oke, coba saya buka dulu. Oke, wire nih dia ada negatif di dalam. Sudah saya terangkan di diagram tadi. Oke, kita sudah terangkan di diagram. Oke, ini wire nih dia ada short. Jadi apa yang kami buat tuh wire yang tadi short nih, yang ini nih. Ini dia short nih, dia kena di mana? Dia kena di sini. Dia kena di body negatif sini. Nampak kameramen sini? Nampak nih laser. Tengok nih. Dia sentuh di ini yang koyak nih, Zul. Ini dia koyak begini, dia tersentuh. Nih, tersentuh wire positif reverse punya nih tersentuh di body. Sebab itu kenapa dia putus nih? Nampak nih? Nih nampak luka nih. Nampak tertouching di wire reverse. So kita apa kita buat? Kita potong ini wire. Betul Zul? Kita sudah potong. Ini wire dia nih. Kita sudah potong ini wire dia. Ini wire kan? Ya, ini kita potong, kita buat wiring baru. Kita tarik, kita bypass, kita tidak bongkar, kita tarik saya pergi sana. Kita tarik ini kita tinggalkan saja di dalam seperti ini. Kita akan potong juga nanti. So, kalau kita buka dia akan masalah di sini, banyak lagi kerja. Jadi apa kita buat? Kita potong saja wire yang touching tadi itu. Lepas itu kita tarik wiring baru. Satu wiring dia ikut di pada ini. Ini kita nampak nih, wire ini kita tarik. Yang hijau nih kan? Hijau putih kan nih. Ini dia tarik. Kita tarik di sini, kita bawa ke sini. Sebab itu ketika kita cek tadi kereta nih, ya, kita cek ini kereta. Kalau kita nampak wire ini sambungannya, nampak nih hijau, nampak nih hijau putih, hijau hitam kan? Ini, nih hangus. Jadi kita tidak buat apa, kita ambil wire di sini, apa nih yang hangus nih wire dia sama, betul? Kita ambil wire nih, kita looping seperti ini. Jadi minta maaf saya pada owner terpaksa saya begini, kalau tidak kita bongkar di dashboard lagi banyak kerja. Jadi kita potong di sini, kita buat sambungan baru di sini, sebab yang ini sambungan pergi 7.5. Jadi kita tarik wiring di sini dan kita selesaikan masalahnya dengan cepat lah, bukan cepat betul. Perlu ambil masa juga. Jadi kita sudah selesaikan, alhamdulillah itu reverse. Sebab reverse ini yang terputus sekarang yang seperti dalam diagram ini lah. Dalam diagram ini terputus. Ini yang touching di body. Ini wire ini yang touching di body ini. Wire ini touching di body begini. Touching di body. Bila dia touching, dia akan menghasilkan spark. Jadi dia akan terputus. Tu fuse ini akan putus. Yang fuse back tadi. Jadi apa yang kita buat? Kita ganti ini wire. Kita tarik ini wire dari sini. Kita ambil wire baru. Kita tarik balik. Kita bawa pergi kota fuse. Wire ini kita sudah tidak pakai. Kita guna ini wire. Terus sambung pergi fuse tadi itu. Jadi kita tidak perlu bongkar nih wire dalam ini banyak lagi kan. Ini kita tidak pakai sudahlah. Jadi wire ini jadi dia akan jadi selamat di sini. Jadi daripada fuse itu 3.5, jadi menyebabkan semuanya selesai. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Ilmu ini sangat mahal dan jarang dikongsi. Ya, kalau kita nampak di sini, oke. Ini kita nampak ya. Ini kita buat ini plan B. Jadi alhamdulillah kereta sudah selesai 7.5 dan kereta dapat bekerja dengan baiklah. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Itu wiring short gara-gara reverse punya lampu touching di inhibitor switch menyebabkan berlaku shorting di body sebab positif reverse ada di inhibitor switch. Dia main positif, bukan dia main negatif. Sekali lagi saya ulang, mungkin kameramen boleh ke depan sini bagi dia besar pelan-pelan, mungkin orang tak nampak sebab flash dia nih kan. Nih. Kita nampak. Jadi ini wire kita buang, kita ambil ke wire baru, tarik. Masuk sini supaya puncanya dia touching saya di sini. Sebab itu bila dia hidup nih lampu, input dengan output bersentuh, dia akan menyala lampu reverse nih. Sebab itu dia menyala. Bila dia menyala, putus fuse. Tengah driving ini putus fuse, automatic, wiper, sensor reverse module, wiper, apa lagi? Power window, signal, semua tidak boleh berfungsi dengan baik. Disebabkan kebijaksanaan engineer nih. Sepatutnya engineer ini dia kena kaji tau. Dia sepatutnya dia tak boleh masuk positif di sini. Dia kena ikut macam proton, tak silap saya. Dia semua positif, negatif semua sini. Jadi kalau touching di body pun tidak menyebabkan short pada fuse tadi. Sebab dia sini arus yang sama, negatif jumpa negatif tidak memberi efek apa-apa.
Tapi bila dia masuk positif, dia jadi macam ni, touching body, dia akan hangus. Itu kelemahan engineer mungkin yang perlu diperbaiki untuk kereta ni. Avanza pun sama, Myvi pun sama, Viva pun sama lebih kurang. Jadi apa yang kita boleh konklusinya di sini ialah berlaku masalah short wiring di input dan output reverse positif, berlaku touching di body menyebabkan putusnya fuse dan hangus. Hangus. Sebab orang tu putus dia sambung. Putus dia sambung. Kena ingat, apabila fuse putus, jangan suka-suka mau tukar-tukar fuse. Pasti ada sebab dia putus. Jadi bila kita kaji, inilah yang terjadi, touching di body gearbox ni. Dia touching di body gearbox ni, dia touching. Dia touching ini R ni pergi positif. Ini positif, ini negatif. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, insyaAllah. Mohon maaf kalau kena cepat sebab ada satu video lagi yang kita terpaksa terpaksa kita kongsi ni malam sebab kita tak ada masa. Jadi kesimpulan daripada cerita ini, masalah kepada gilanya tadi wiper, gilanya tadi signal, gilanya tadi power window disebabkan satu benda, iaitu fuse selalu putus, iaitu fuse back 7.5 ampere selalu putus. Kenapa dia putus? Touching wire reverse positif input dan output di body gearbox. Okey, jadi itu sahaja perkongsian pada hari ini, insyaAllah. Jadi semoga video yang serba ringkas ini dapat dikongsi dan kita dapat sama-sama belajar, ya. Jadi jangan lupa subscribe, like ataupun share ini video. Mudah-mudahan video yang serba ringkas ini mampu untuk kita menyelesaikan masalah, dan hargailah pemain-pemain anda, terutama bahagian wiring ini tidak boleh cepat. Troubleshoot tidak boleh cepat, cari bengkel lain. Sebab benda ini mengambil masa untuk troubleshoot. Terpaksa kita belajar diagram, kita berhari-hari berkali, jadi hargailah. Jadi videonya yang saya bagi ini betul-betul rahasia. Tapi kita bagi, mudah-mudahan anda di sana di luar tolong subscribe, yaitu mudah-mudahan kita subscribe dan share supaya ilmu yang baik ini sampai ke tempat orang yang memerlukan. Okey, itu saja. Boleh komen di bawah sekiranya ada kekurangan, mohon maaf. Sekiranya saya ada masalah nih, mohon maaf juga. Okey, jadi itu saja perkongsian pada hari ini, insyaallah. Sekian, assalamualaikum. Thank you.